Añára añára rakí, añárar ruzare tui kobul forma. Amin. Añárar tamam mosaibore rahat loi bodoli de. Amin. Ya Allah, perecani dutun, ya Allah, Ramzanor maze din karibar maze ki, ei iftarir wokto maze yián kúci loi tui bodoli dibo hoiyos, tui añárare bodoli de. Amin. Tor zedún gaibor hóbor asé, beggúnor uore añára yakin goijjí, amol gorí, añárar amalore Allah kobul forma. Amin. Añárar ma baf, isto guru, deci baki, zeto duniyat, tui Allah, kobul ki goi. Amin. Sare raut hefazot forma. Amin. Allah, sare raut hefazot forma. Amin. Ya Allah, kana masala hon fedó dóri, fedi ba kuli de. Amin. Ya Allah, fedi kuli de. Amin. Ya Allah, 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 añárare wajib gorí de. Amin. Añárar decóre Allah, zalem ókkol añárattú zulum gorí hári niye Allah. Amin. Añárar decóre añárare wajib gorí de. Amin. Añára wajib gorí, añárare ekta toufik de. Amin. No buzé de itarare buzibar toufik de. Amin. Buzé de itarare, no buzé de itarare buzaibar toufik de. Amin. Ya Allah, beggúnore sahe sodor gorí de. Amin. Ya Allah, tui añárar Moula, tui añárar woli, tui añárar mododgar. Har woktor maze tor hañse añára dorhas gorí, tui añárar tamam masalar hol gorí de. Amin. Ei usore mata usore kobul forma, ya Allah. Amin. Hususan fuaindore torbiya dibolla tui añárare toufik de. Amin. Baadab ba akhlak banaibolla toufik de. Amin. Zehen hafeza usi gorí de. Amin. Tamam duniyar maze zedún añárar mododgar, har woktor maze tor hañse añára dorhas gorí, tui añárar tamam masalar hol gorí de. Amin. Ei usore mata usore kobul forma. Amin. Madrasar fuain dóre aram biyaramore Allah tui rahmotor nozor loi dek, ya Allah. Amin. Hususan fuain dóre torbiya dibolla tui añárare toufik de. Amin. Baadab ba akhlak banaibolla toufik de. Amin. Zehen hafeza usi gorí de. Amin.